entrez dans leur taudis. Parmi tous ces haillons, vous verrez s'allumer de flamboyants rayons. Moins l'aile et le bec d'aigle, ils sont en tout semblables aux avares griffons dont nous parlent les fables, et veillent accroupis, sans cligner leurs yeux verts, sur de gros monceaux d'or de fumier recouverts. Pour y chercher de l'or, ils vous fendraient le ventre. Pour l'or, ils perceraient la terre jusqu'au centre. Ils iraient dans le ciel, de leur marteau hardi, arracher vos clous d'or, porte du paradis, et pour les faire fondre en vos cavernes noires, anges et chérubins, ils vous prendraient vos gloires. Non que l'or soit pour eux ce qu'il serait pour nous, un moyen d'imposer ses volontés à tous, et de faire fleurir sa libre fantaisie, comme un lotus qui s'ouvre au chaud pays d'Asie. L'or, ce n'est pas pour eux des châteaux au soleil, un voyage lointain sous un ciel plus vermeil, un sérail à choisir, de belles courtisanes, baignant de noirs cheveux leurs tempes diaphanes. Des coureurs de pur sang, une meute de chiens, une collection de grands maîtres anciens, l'impérial toquet côte à côte en sa cave, avec les pleurs de Christ sur leur natale lave. L'or, ce n'est pas pour eux la clé de l'idéal, l'anneau de Salomon, le talisman fatal, qui, forçant à venir les démons et les anges, fait les réalités de nos rêves étranges. Ils aiment l'or pour l'or, c'est là leur passion. Le seul bonheur pour eux, c'est la possession. Comme un vieil impuissant aime une jeune fille, quoiqu'il n'en fasse rien, ils aiment l'or qui brille. Ils voudraient, sous leurs dents, pour grossir leur trésor, pouvoir, comme Midas, changer le pain en or. Les choses de ce monde et les choses divines, les plus grands souvenirs, les plus saintes ruines, ils ne respectent rien et vont détruisant tout. Ils jettent sans pitié dans le creuset qui bout, avec leurs cercueils peints et dorés, les momies des générations dans le temps endormi. Ils brûlent le passé pour avoir ce peu d'or qu'au de son manteau les ans laissait encore. Chandelier de l'autel, vase du sacrifice, ouvrage merveilleux plein d'art et de caprices, cadre et bas-relief aux fantasques dessins, l'ange du tabernacle et les chasses des saints, les beaux lambris d'église et les stalles sculptées, gisent au fond des cours à pleine charretée. Pour cuire leur pâture, ils n'ont pas d'autre bois que des débris d'autel et des morceaux de croix. C'est un bûcher doré qui chauffe leur cuisine, cependant qu'accroupis au coin du feu, lésine, les yeux caves, le teint plus pâle qu'un citron, tourne un maigre brouet au fond d'un grand chaudron. L'épine de son dos est collée à son ventre, son épaule est convexe et sa poitrine rentre. Elle a des sourcils gris mêlés de longs poils blancs, comme un bissac de pauvre à chacun de ses flancs. Sa mamelle s'allonge et passe la ceinture. On peut compter les fils de sa robe de bure, et, quoiqu'elle soit riche à payer 20 palais, ses manches laissent voir ses coudes violets. Elle claque du bec comme fait la cigogne, et quand elle remue et vaque à sa besogne, on entend ses os secs à chaque mouvement, comme un gond mal graissé, rendre un sourd grincement.